Umwanya n'umwanya. Ikindi nobabwira nuko mu intambara nuko Tanzania, Angola, South Africa bose bamaze kwivangamo ikibazo cyo muri Congo. Ikibazo cyo muri Congo, Tanzania yoyo yarabonye ko kukwega amaguru ataco bifasha. Tanzania ubundi kino kibazo ntiyagifashe nk'icayo. Igihugu ca Tanzania yarazi yagumye kwega amaguru. Ubu bari ngaha mu kiyaya ca Tanganyika, ejo bashobora kugera ikarimi na Tanzania ikagira ahantu igashikirwa. Bambi atari iki, atari ibiganiro, canke umuti nyawo atari ibiganiro. Kubera ko twarabivuze kenshi, Perezida Kagame ntakunda ibiganiro, arakunda intambara, kuko no mu biganiro byinshi yama bivuga akavuga ati: "Jewe ndashimira inkoni umuhuza." Abarundi ntibaca bashoka binjira mu ntambara direct, kubera ko bategeza kubaza umuhuza cyangwa ujya bahaye itegeko ateye mugabo ibyo watubwiye gute, bimeze gute? Rero yaravuze nti barindiriye itegeko, Trump ababwire ko byabananiye. Mbega Trump, ko tubona South Africa, Angola na Tanzania bashoboye kwinjira muri iki kibazo, ubwo Trump ntiyoba yananiwe? Ubwo Trump ntiyoba yababwiye ati nimubyikorere? Iki ni ikibazo rero cyo gutuza M23. M23 ntizobabeshya. Yes, nkundira kandi bantu b'Imana tubaramutse, mwebwe mwese mudukurikirana, aba mu Burundi, hanze y'u Burundi, turongeye kubaramutsa. Bwakeye na mwiriwe, biravana umwe wese naho aherereye. So mbere ya byose agomba tuba ubwo rero twari tubakumbuye cyane, igihe cari kirekire tutabana na mwebwe bivuye ku mpamvu z'akazi, ibi na biriya tuba twafatiriwe. Ego, turongeye kugaruka kugira ngo tubasangize amakuru avugwa mu karere. Twagiye tubona benshi bavuga ngo turagaragara ngo kubera Uvira yoba yafashwe, sinzi ibindi bavuga amajambo menshi, ariko ukuri si uko. Ukuri ni uko twahora mu yandi mabanga y'akazi, ico bituma dufatirwa, darashobora kubaha amakuru agezweho. Ariko turagarutse, twongera tubifuriza umwaka mushasha, bonane nshasha. Nibaze ko mwayisangiye n'imiryango yanyu, nibaze ko byagenze neza cyane. Ego, uno munsi turi ku igenekerezo rya 12, igenekerezo rya 12, ukwezi n'ukwa mbere, mu 2026. Tuje ngaho kugira ngo turabire hamwe umugambi Kongo ifise wo gutera u Rwanda. Ibi ni ibintu biriko biravugwa bivanye nuko amasezerano ya Washington babonye ko ataco yamaze, ihitamwo, pardon, Kongo yahisemo kubyikorera. Ikindi kintu tugomba kubabwira, iyindi point ya kabiri tuza kubabwira, turaza kuvuga pourquoi kugeza iyi saha muri Uvira M23 ikiriyo. Mbega Kagame yoba yagaye itegeko rya Trump? Ibintu bimeze gute? Ni muri iki kiganiro tuza gusesangura, turabire hamwe ukuntu ibi bintu byose mvuze, ukuntu twabisesangura. So tutarindire cyane, reka nongere ndabipfurize umwaka mushasha, nongere nshimira mwebwe mwese mudahengeshanya gukora subscribe cyangwa s'abonner. Nizere ko muri abantu b'agaciro kandi turabishima cyane, kubera ko tudatamba twirorera. Ego, reka tugende kuri point ya mbere. Kongo irafise umugambi wo gutera u Rwanda, ivyo nivyo. Inyuma yaho Perezida Tshisekedi abonye neza ko ibyo barimo na Kagame ari nk'inamico, kwama mu biganiro aha na hariya, kwama mu biganiro by'i Washington, Arusha, hehe, Qatar, amasezerano ya Qatar, amasezerano ya hehe, byandagutakiye. Perezida Tshisekedi yoba yabonye ko neza na neza, yoba yabonye ko neza na neza umugambi atari iki, atari ibiganiro, canke umuti nyawo atari ibiganiro. Kubera ko twarabivuze kenshi, Perezida. Kagame ntakunda ibiganiro, arakunda intambara, kuko no mu biganiro byinshi yama bivuga akavuga ati: "Jewe ndashimira Inkotanyi n'inkoho ibyo byampaye igihugu." So Kongo none bimeze gute? Uno mugambi umeze gute? Tshisekedi n'abo bafatikanije gutwara igihugu baricaye hasi baravuga ati: "Tugomba twihe ikiringo c'imyaka 5." Ico kiringo c'imyaka 5 ni ukuvuga budget. Uriko urategura intambara, ubundi uragerageza gushyiraho na budget canke kuvuga ati: "Iyi ntambara niyamara igihe kingana uku, abanyagihugu banje bazorya iki? Bizogenda gute?" Muri ico gihe urabyitegurira, uragira ama stock y'ifungurwa, urategura amafaranga. Rero Kongo hari amakuru avuga ko ifise budget ya miliyari 5 z'amadolari y'abanyamerika. Miliyari 5, ni ukuvuga umuriyaridi umwe w'amadolari y'abanyamerika uzokora umwaka wose kugira ngo bashobore gukuraho Inkotanyi za Kagame. Tshisekedi yagera abivuga kenshi ati: "Jewe u Rwanda nzorutera." Bakafata kumengana imikino, ariko ntivyabaye kubera ko Tshisekedi yashize imbere cyane diplomasi, ariko umugambi wo gutera yoba yawugarutse ko bivanye nuko ariko arabona ko muri diplomasi ata bintu biriko birakora. Aho tugeze ubunye, igihugu kiragutera kikurusha inguvu, kikagushimuta. Mwabonye perezida wa Venezuela Nicolas Maduro ivyamushikiye. Tshisekedi nawe ashobora gutera, agatera u Rwanda na Kagame akamushimuta bishoboye, kubera ko niho isi igeze. Intambara rero irashobora kuza mu karere, intambara irashobora kuza mu karere, especially mu Rwanda. Mu Rwanda niho hashobora gutangurira ino ntambara. Narabivuze kuva kera mu biganiro ati: "U Rwanda rwaratanguje intambara, ariko ntiruzomenya ingene izohera." Izomenya ingene izohera nuko murabibona neza ko ibintu bigiye gukomera. Hariho umuvugizi umwe wo mu gisirikare ca Kongo babajije ati: "Pourquoi, kubera iki none mwavuye mwubahirije accord ya Washington, Kagame nawe ntiyayubahiriza?" Ndavuga M23 ntibayubahiriza. "Mwe mwavyakiriye gute?" Yarishuye ati: "Ibyo bakoze twarabibonye." Ati: "Mugabo bijya n'ibintu bitoya, dushobora kubakuraho umwanya n'umwanya, umwanya n'umwanya." Ikindi nobabwira nuko mu ntambara nuko Tanzania, Angola, South Africa bose bamaze kwivangamo ikibazo cyo muri Congo. Ikibazo cyo muri Congo, Tanzania yoyo yarabonye ko kukwega amaguru ataco bifasha. Tanzania ubundi kino kibazo ntiyagifashe nk'icayo. Igihugu ca Tanzania yarazi yagumye kwega amaguru. Ubu bari ngaha mu kiyaya ca Tanganyika, ejo bashobora kugera ikaremi na Tanzania ikagira ntigashikirwa. Ibere Tanzania yavyanse, ya Tanzania yanse kugira umubanyi nka M23, yavyanse kabisa. Rero je ndaza kugaruka, ndaza kubihuza n'ikibazo gira kabiri. Reka tubaye duheze nuko Tanzania yongeye kugira nte kwivanga intambara. Angola, South Africa, ibi byarigeze kuba muri za 2012. Ibi bihugu nivyo vyashoboye komora M23, ariko abantu babandanya bavuga ngo kwicura ntibizokunda, ngo M23 yariyubatse, ngo birakomeye. My friend, umuntu M23 yamye yubakwa n'abazungu. Ahubwo nimuvuga ati uyu mwaka umuzungu yashizemwo budget nininya cyane irengeye yiyo yahora ashiramwo. That is why mubona muvuga ngo yarikomeje. Reka nje muri point ya kabiri. Kubera iki Kagame ariko arasuzugura itegeko rya Perezida Donald Trump? Ni kubera iki? Ubundi umunyamerika ukuntu akora, Nibaza ko igihe perezida wa Venezuela afashwe, harashoboye kuba avertissement ku Rwanda no kuri perezida Paul Kagame, avuga ati: "Ubukurikira ni mwebwe, ubutaha ni mwebwe." Kagame n'umuntu bigaragara neza ko bavuga gute, adakunda ibintu vy'amahoro. Ndabigarutse ko ndabivuze, ntakunda ibintu vy'amahoro. Ni nayo mpamvu mubona ibintu vy'ibiganiro wewe ntakeneye no kuvyumva, ntakeneye no kuvyumva. Rero je ndiko ndabona akaga gakomeye cyane kuri perezida Paul Kagame, akaga gakomeye gose, bivanye nuko ariko arasuzugura itegeko rya Trump. Bamwe baravuga ati ni nkinamico, nibo bamutumye, ariko sindavyibaza ko intérêt Trump abona muri Congo sizo yobona ku Rwanda. Niyo mpamvu Trump atari ku ruhande rwa Kagame. Umwanya n'umwanya ashobora kuvyuka ugasanga ibintu vyamukomeranye, bamushimuse kugira ariko barabikora. Kandi ibi bizoba n'ukuri, ndabivuze. Ibi ndiko ndavuga, iherezo ry'Inkotanyi, iherezo rya RDF, iherezo rya M23 riri ku musozo, riko riraza, ko riraza. Je nama mvuga ko bakunda gutera igere rya nyuma, kubera n'akariro bahora bafise murabona ko atariko kakimeze. Barababwiye ati nimuve muri Uvira, baranse no kuvayo, baratanga iminsi, n'ubu ntibaravayo. Ikindi kintu rero ngomba ndababwire, nari nagerageje kukivuga ariko reka ndakije ko neza, nuko South Africa, Angola na Tanzania bashoboye kwinjira vyeruye mu intambara yo muri Congo, intambara yo muri Congo. Kandi ibi rero byatangaje na USA hamwe na Qatar, kubera ko ibi bihugu vyompi biriko birakwega amaguru mw'iki kibazo. Ibi bihugu rero bishimye kubifata mu minwe, kubera ko ni ikibazo gihanze akarere canke gishobora guhanga akarere muri rusange. Rero kubona Amerika na Qatar bariko barakwega amaguru, je ingingo yo Angola, South Africa na Tanzania yo kwinjira muri iki kibazo directly, je nayishimye kubera ko ntituriko turabona neza Trump ahari vy'ukuri. Bamwe bariko baramwita indyarya, abandi bariko baramwita ko yoba ariko arakina je zibiri. Iki kibazo ca twarakivuze kuva kera, ati burya dufatiye kuri Tanzania, Uburundi buri mu kaga, Kongo iri mu kaga, na Tanzania iri mu kaga. Niyo mpamvu bari bara perezida wa Tanzania yari yarakweza amaguru cyane kuri iki kibazo. Rero yafashe décision nziza yo kuza muri iki kibazo. Amakuru ahari ni uko Tanzania yoba yarungitse ingabo 12,000, 12,000 bigenda mu gihugu ca Congo biciye Karema. South Africa nayo nuko, Angola nayo nyene nuko. Ego, ndabibutse ko perezida wa Angola yari hariya igihe basinya amasezerano ya Washington. Rero ndagaruka ku kijambo umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD yavuze, aravuga nti twebwe turindiriye Trump muhuza azotubwire ko vyamunaniye, hama twikorera akazi, sivyo? Sorry, tuguma tunywa kubera ko iminota 10 n'ingaho uriko uravuga ni myinshi, tubabarire. Aravuga nti twebwe turindiriye itegeko, amasezerano y'i Washington avuga iki? Yavuga ko Uburundi bukura ingabo zabwo muri Congo n'u Rwanda. U Rwanda rwaciye ruyomboka rurinjira, Abarundi bavuyeyo. Rero nk'uko hari umuhuza, Abarundi ntibace bashoka binjira mu ntambara direct, kubera ko bategeza kubaza umuhuza cyangwa ujya bahaye itegeko ateye mugabo ivyo watubwiye gute, bimeze gute? Rero yaravuze nti barindiye itegeko, Trump ababwire ko vyabananiye. Mbega Trump, ko tubona South Africa, Angola na Na Tanzania bashoboye kwinjira muri iki kibazo. Ubwo Trump ntiyoba yananiwe? Ubwo Trump ntiyoba yababwiye ati nimuvyikorere? Iki ni ikibazo rero co gutuza M23. M23 ntizobabeshe, M23 ibi yama ibikora igihe cose, biyama ibikora igihe cose, ikidigadiga, ikidigadiga, ikidigadiga. Ariko nibaza ko ubunye ari ku musozo, ubu ni ku musozo, iri ku musozo wa nyuma. Kandi na Kagame arabizi neza ko atabikoze yosanga yo kwisanga ari mu kaga k'intambara ikomeye, yo kwisanga ari mu kaga k'intambara ikomeye. Reka twongere dusengere abana b'u Rwanda. Nabonye batanguye no gufunga abamama. Hari uwitwa Munezero Fani yafunzwe azira ko ariko avuga ukuri. Yani ukuri Abanyarwanda benshi barabizi, Abanyarwanda benshi barabizi ko kino kibazo ca M23 ari ikibazo co gushora abana b'u Rwanda mu bintu vy'uburofu, mu bintu bidafashe. Aho umumama yagerageje kuvuga ati M23 ni igisirikare c'amavyi canduye, kimeze nabi, amajambo atewe n'ubwoba. Urumva, aravuga ko ari igisirikare co kwica gusa abana b'u Rwanda. Aravuga ati twabana bacu mu barungi abiwanyu mubarungika kwiga, abiwacu mukabarungika gupfa. Yesu, niko kuri, niko kuri. None umwana wa Kagame yoja mw'intambara? Umwana wa Ntuzenya yoja Ntuzenya Kabarebe yoja mw'intambara? Umwana wa Evode yoja mw'intambara? Umwana wa Olivier Duhungire hari mw'intambara? Ibi ni ibintu nyene sha n'ubivuze aca afungwa. Aca afungwa vraiment. Uyu mama yagerageje gutanga intahe y'ukuntu muri famille iwabo bagerageje kuvuma umwana w'iwabo yagiyeyo yitwa Fred, baramuvuma ati pu kiya gisirikare ntibakiza. Abanyarwanda nabwo nyene ntibagitahura, ntibagitahura kubera ko nibaza ko ubu byose byamaze kuja ku mugaragaro. Ibinyamakuru biravuga, abantu baravuga, bama basemereye, hageze rero ko bumva. So twongere tubashimire mu mara mugira subscribe, like, share na comment, musangiza ibiganiro abandi. Tubabwira ko twagarutse, tuzoba tubaha amakuru buri munsi, buri munsi, kujya mwanya mudufasha, mudusapotinga, mubane mudusapotinga. Turabakunda cyane, bye bye.